boss. See on kask. Kask on kaseliste sugukonda kuuleks. Vaher on okaspuude. See on lehtede puude. Mõtlesin, ma ei viitsi seda kokku panna. See ma ei viitsi filmi. Kes see vend on? No? Ma ei tea, kus see. Tule! Hei, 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 et kuule, on see kaamera õigest või? Nii. Võib. Hei, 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 Sven siin. Mida sa peenid? Kas? Ma ei saa rahusid. Ma siia küll pikalt lähen. Tombeti hommikune pesu. Et jõudsimegi lõppu siis selle canceriga, et ma loodan, et teile meeldis. Näeme järgmine video. Fuck off!